Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Mayapayabak po kaya kayungan, ing magmisa tamo po'y Reverendo Padre Mark Anthony Torre Carrion. Tumula kayo, ulining banal ng lagyo. Bustan lang tumula rin sa blang sasamba king Gino. Panintunan niya ing Gino, ating si kanana. Ing pamagdulap king Gino, eyo sa kakalingwan. Kilagyuning pa ang paninganak, ang paning Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatiliya ke kayo, At kaya kante mo rin. kakalaguran kong kapatad, ngani pong Kwaresma, nganing lalapit tamong pasibayo, king kakatamon talapangabos ng Ginoong Heso Kristo, parati tayo sanang akakit at apatutuanan king kakatamong biye. Si Shantala Pangin din kaya katamong kasalanan, bang maging karapat dapat ta magmasusi, karing banal a misteryo. Ikang lubos, mibabawal king pamanyambami, karing Diyos-Diyosan, naning kaya kaming panawon, Ginoo pagkalulu. Ginoo pakalulu. Ikang mamilatan kalupa ng Moises, para kaya kami, arapaning iba, Kristo pagkalulu. Kristo pakalulu. Ikang sasawop kaya kaming makatalastas, karing patutunan Kristo, Ginoo pagkalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang totoo pagkaluluwan na katamo, aking pangapatawa daring kasalanan tamo'y dala na katangan sana, king biye, alanganga. Amen. Manalangin tamo. O paming mayupaya, king kapanisyanan ning kaya kaming pamangiling king Kwaresma, gawa na kaya sanang mapamintumong balayan, ing lugod amilalablabu salmi, mayakit sana karing dapat mi, at tayra na kami king maligayang Pasko ning pamanyubling mebye. Itiaduan mi king kapamilataning ginuming Heso Kristo ng anak mo, ang mabibye at mag-ari kang bemot ning banalay Espiritu metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang iba't kilibro ning Exodo. Kanita nga naning ginukang Moises, mamalagwa ka at kuldas na ka, uling ding kabalen mo, alinwal mo iba't Ehipto, mikastalala at sikwil dako. Kalalagwa ranem man gilutan indalan at tildukon tuntunanda. Ginawa lang miyato nga torok, king gintong linasora, simbande, at dininan ayin sakripisyo. Sasabyan da king itakano in Diyos da, amilwal karela king Ehipto. Balo ko nung nula antig pangasya sa buntok ding tao deti. Inya, paboren mo na ako ngening, Muako karela at paten ko lang. Pero ika at dinglayi mo, gawan da kayong metong amarangal na bansa. Dapat may nigapuyay Moises, king ginungkeyan Diyos, nga nang, Gino, o ba't mo kakaniting sarili mong balen, alinwal mo king Ehipto, king kapamilatan na ning marugul mong sikana na tupaya. O ba't dinan mo lang pamikatagon makasabi ding taong Ehipto, king inya linwal mo lamo Ehipto, ding memalen mo, uling buri mo lamo palang paten, at lubusan gisanan, karin kabundukan. Kalingwan mo na ingmwa mo, aplakan mo, inlub mo, at mo sa papagpakimbalen mo, inganti kaniting kasiran. Ganakan mo la rin talasuyo mong di Abraham, isa katakukob. Ganakan mo itang masusing pangakong binye mo karela
Kindinan mo lang lahing kasindakal daring batwin, kimbanwa, at kimbabya mo kareng lahi day sablang gabon, ape ngako mong pabandi karela king kapilan paman. Inya, migbayo ya isiping Ginoo, at ena na pepagpakareng memalen na ing kasiran, abela ng ipagpa karela. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ginoo, ganakan mo kami, pauli ning lugod mo, king kekang balayan. Ginoo, kanakan mo kami, paulining lugod mo, king kekang balayan. Karing king Horeb, ginawa lang meto nga biserong baka, at iting larawan na pinandayan yo ing karelang simban. Peklibere kin Diyos sa mayupaya, kinlarawan ning baka, adikot ing kakanana. Ginoo, ganakan mo kami, paulining lugod mo, king kekang balayan. Keling one day in Diyos, amigligtas karela, kapamilatan ding mayupaya ng dapat karing Ehipto. Tunay makapagmulala in depat na kimbansang ito, at kindayat malat na rin timbo, mga pakilabot empesari na. Ginoo, ganakan mo kami, paulining lugod mo, king kekang balayan. Binalak na impatenala, dapo ti Moises, at talusuyo na tinalakad siya, baan mamilitan para karela, at ena belaos ng Diyos, itang karela burinang ipagpa. Ginoo, ganakan mo kami, paulining lugod mo, king kekang balayan. Likayat kapurian keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ligayat kapurian keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ingamano ning Diyos, ya ing bini, i Kristo, ya ing talasalbag bini. Ting sablang lumapit kaya, miela manggaman kingalanangga. Ligayat kapurian keka, Ginoong Jesus, Ginoong Jesus. Ing Ginoo manatili ken kayo. At keka antimurin. Pamama sa aking maya pabalita agpangkang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. King panawunay ta Jesus nga nakareng Hudyo. Nung ako ing patutu tungkol king sarili ko, ing pami patutu ko alang kabaldugan. Dapot ating aliwang patutu tungkol kanako abalo ko king tutu ing sasabyan na tungkol kanako. Pepadala kayong tubod kang wan at pepatutuana na ing katutuan. Uli na ning kailangan ko ing patutuning tao no ne sasabihan ko iti ban miligtas kayo. May ngari ang sulong milalablab iwan at maslagya at biriyan yung matula kayong sinaguliking aslag na ating pamipatutu tungkol kanako amay git king pamipatutu ng wan. Ilapin ding dapat aparapat na ning ibba kanako akanako namang daraptan. Ila deti ring patutukan ako, king ingib pa, yaing mitubod ka na ako. Ingib pang mitubod ka na ako, iya mismo patutuya naman tungkol ka na ako. Eyo padimdam kapilan man ing siwala na at eya pa ikit kapilan man ing itsura na. Alalang lugal king puso yu ring amano na uling kayo bisang maniwala king tinubod na. Sa saliksikan nyo lang rin kasulatan uling isipan nyo king karete yu atoklasan ing biye alanganga. Dapat deti ila kabuding patututungkol kanako makanyan man kayo bisang lumapit kanako ban mikabiye kayo. Aliwain kapurian daring tao ing pagnasan ko dapat balura kayo. Balo ko king ala kayong lugod king Diyos. Di natang ko king lagyo ng iba ko dapat eyo kuburing tanggapan. Nung datang iya, ingaliwa king sarili ng lagyo, tatanggapan niya, makanano kayong makapaniwala, ngening
pagnasan yung tanggap kapurian ibat karing tao. At eyo pagnasan ing tanggap kapurian, aman ibat king bukod mong Diyos. Eyo isipan king ako ing mandalon kaya kayo king iba. Moises a panaligan yu ing mandalon kaya kayo. Nung maniwala kayo ka Moises, kailangan sanay maniwala kayo kanako. Uling sinulat ya tungkol kanako. Nung eyo panwalan ing sinulat na, makanano kayong maniwala. Karingamano ko. Kapatading mayap ng balita, ning kakatang kaligtasan. Kapurian kaya ka o Kristo. Pasibayo po, mayapayabak kaya kayo nga. Maya payabak po. Gani pong Kwaresma, marakal tamo po gagampanan, sakripisyo, pamangilin, penitensya, ding dapat, amayap, kareng aliwa, acts of goodness, kareng aliwa. Pero this is just to zero in an important lesson king kekatamong biye. At nano po ita, yapin po ing parating kilalanan tayo ing Diyos. And this season gives us an opportunity to know God more. Bang kilalanan tayo pang mas igit. At kimpamangilala tamo king Diyos, marakal tamo po akakit patutu. Well, ngayon pong panahon na iti karakal ng paralan ban kanita, diskubrit, makasaliksik tamong marangkal patungkol king Diyos. But sabi natin, God is not just a subject to be studied, but He is a person to be experienced. Kaya mo kabud panigaralan tayo. Pero metong yang patutu, uling malyari tayo pong aranasan. King kakatamong ebanghelyo at karing kakatamong pamamasa, pepakit at papakit da, na makanano tayang apatutuanan ing Diyos king kakatamong biye. Pepatutuanan ng Moises, kimpamangaral na karing kayang kabalen, kalahina. At ang timurin po San Juan Bautista, pepatutuanan He even pointed out, He is the Lamb of God. Pepatutuanan ng Ginoong Jesucristo yung panayan ng Mesiyas. Banal na kasulatan patutuanan ing Diyos. Di sakramento, patutuanan na ing Diyos. Pero ating pong makakalingwan parati, nano po ita, na ing balang metong kaya katamo, metong yang patutu ning Diyos. That each one of us, my dear brothers and sisters, is the witnessing of God in this world. Na ing tao, potang magpakatawo ya, magpatutuya king kaya katamong iba. Remember, makanano ng pepatutuanan ng Ginoong Jesucristo na ing Diyos mabiyaya, na ing Diyos tutuya. Meging tao yang kalupatamo. Makalungkot mo, oftentimes when we associate humanity, no karin tayo po parating adudugtong ing pangatawo. Kakulangan, karokan, kamalyan. But our humanity can be the best means of witnessing to God. Uling kalupa tayo, meging tao ing Ginoong Jesucristo. Puwera mo po, king pamikasala. Inyasat yan po ing metong maragul imbitasyon kay katamo. Na ing kay katamo pong biye, potang magpakatawo tamo. Mimintindi tamo king metong at metong, maging maganak ka tamo, mababata mo lub. Yan pala, magpatutuya na ing Diyos tuneya, na ing Diyos mabiyaya. Patutuanan tayo po ing Ginoo, kimbalang pangimot ning kekatamong biye. Amen. Talagad tamo po para kimpanalangin ding malda. Kapatad, ing sablang mayap magmula king Diyos, manalangin ta kaya para karing sabla tamong pamangailangan at ing pamangailangan ing mabilugayato. At nga tamo pong manalangin, Ginoo, parati misanang patutuanan ing lugod mo. Ginoo, parati misanang patutuanan ing lugod mo.
Para King Santa Iglesia Katolika, manano na sanang anting ubasan ng Ginoo, laganap ya karing sablang bansa at mamungang labis-labis, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, parati misanang patutuanan ing lugod mo. Para karing pamuntok ng gobyerno, ing karelang katapatan at dedikasyon king obra, mamunga sanang metong nga bayo at maslag alipunan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, parati misanang patutuanan ing lugod mo. Para karing daralan kasakitan, ing karela sanang kasakitan, magobrang anting pataba, at papamungan na lang mong tula, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, parati misanang patutuanan ing lugod mo. Para kaya katangan, kapilan man sana eta magselos o mangandirya kareng aliwa. Nune, magobrata mong katapatan, kilugal at titok na kikatamo ng Ginoo, king kayang ubasan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, parati misanang patutuanan ing lugod mo. Ngeni adwan tamo'y sarilitang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, parati misanang patutuanan ing lugod mo. Iyabet ayarin po karing kakatamong panalangin, ing lubos kagalanggalang Florentino, Lavarias ang pundong, ing kakatamo pong arsobispo, amag masusi king Aldon ing kayang kebaitan. Ipanalangin tayo king Ginoo. Ginoo, parati misanang patutuanan ing lugod mo. Iba, mipaligayan ka nung mamunga kendakal, iti sana malyari ka pamilataning matalik ming pamakyagum kang Kristong kaya kang anak at ginumi. Amen. Mipuri kaguning Diyos ning meto sikluban, uling king kekang kaya pantinggap miyang tinape ayam pang mikeka, tinapeng bunga ning gabon at ti pagalaning tao para kaya kami magawang tinape ning biye. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos ning meto sikluban, uling king kekang kaya pantinggaping alak ayam pang mikeka, alak ay ba't king ubas at ti pagalaning tao para kaya kami magawang inumaning kaladwa. Mipuri ang Diyos, kapilanman. Panalangin kayo kapatad, baning kakatamang dawon matanggap iya arapanin Diyos, ibang mayupayang tuto. Tanggapan na saning ginuiting daon, karinggamat mo. King ikapuri at ikaligaya ning kaya lagyo. King kakatami ka sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo, o ipaming miglalang, balikdan mo sana rin kaya kaming Canaan, iting sakripisyong darawon mi, pagdala na kaya sanang kadalisayan at sikanan, itinganadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman natiliya kaya kayo, At kaya ka antimurin. yat nayo laring puso yu, Makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayong Ginoo, adios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan dagang parati at numan ka rin o pa,
Diyos king alangang at lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristo ang ginumi. Balang banwa, babiyeme ke kami iting masayang panabun, anong numipag sa diyan, impamagmasusi king pamaylasa, kamatayan at pamanyubli ng mebye, kambering mi bayong puso at kaisipan, iba pagkalubme ke kaming espiritu ning malugod, akagalangan keka, ating kusang pamanyuyu karing kaparaming tao. Kabang gaganakan mila, ring maulang me palyari aminye bayong biye, ke kami. Kapamilatan ng Kristo, migaganap kilubmiing larawan ing kekanganak. Ulini, takambering sa blang koro, ring anghel ka rin banwa, daralit ming kekan ligaya, layon makyabe alang tuknang, babiye kapurian keka, at ngamingan kakanta. Banal, banal, banal yaing Ginoo, banal, banal, at mayupayang Diyos, mit mo ing banwa, mit mo ing yato, kingke kang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Mapaladyaing daratang, king lagyo ning Ginoo, mapaladyaing daratang, mapaladyaing daratang. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o iba, iking panibataning sablang kabanalan o linita pagparalampu, may pabanalan mo sa reting ayin king espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Yesu Kristo. Bayami damon ko sa loob king pamailasan at kamatayan kinwane ing tinape. Pepasalamat ya keka, pirason at ninya na karing kayang disipulo at ngana. Kuanan niya ipikongan at kananye, iting ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanyan mo naman kay batingapunan kinwane ing kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. Pinyanay kalis ka rin kayang disipulo at ngana. Punan niya ipikongan minum ko kaniti, iting kalis ng kanakundayan ing bayo at alanganggang tipan, amiwo para kekait para karing dakal, para king kapatawaran daring kasalanan. Dapta niya iti, anting kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Sa sambanda ka, O Kristo, layon pupurian. Uling king krus mong banal, linigtas meing yato. Uling king krus mong banal, linigtas meing yato. Inyangin ang gaganakan mi o iba, ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ng ganak mo. Darawon mi kaya iting tinape ng biya at ing kalis ng kaligtasan. Layon ning pasalamatan kaya kayong pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo. Ban sumuyo kaya ka. Papakumabaming pagamuha mo king kamingan sana misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan me o iba, ing Santa Iglesia mo makalaganap king meto yato,
Ban mi ganap yaking lugod muna, kambe ning kaming Papay Francisco, ning kaming Arsobispo Florentino Pasiano, ning kaming Obispo Emerito, ding sablang pari, lalong-lalo na, dina Father Noli, Father Megat, Father Jasper, at ding sablang diakono. Ganagan mula naman, ding kapatid ming Pepay Nawan at manayanayang subling miye at ding sablang mayango na biye, tanggapan mo sana kimaligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan, karapat dapat magkamit, king biye alanganga. Ban kayabe ng Maria, ing Virhenin Duning Diyos. San Jose, kayang malaya esposo ring wanay apostol, ading sablang santo, at inupad kimaw mong kaburian, king kakabaning panawon layon purian dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambenat kaya, o Diyos, simpang mayupayang tatukagom ng Espiritu Santo, kaya kayong sablang dangalan at ligaya, manggaman king alanganga. Amen, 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 Amen. Mit mong kapanaligan, king ginuta mo, maustangan kaya. Ipami at yubanwa, misambaniyay lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo. Mi pamintuan ng lug mo, kaya tisulip ang tibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo. Ibiya mo kaya kami king aldongeni. Ang po ni patawad mo, kaya kami ring stala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kastala kaya kami. Mangay mo kay Pai Saul, king tukso. Nunay kabos mo kami king marok. Ikabos mo kami o ginuking sablang maro. Malugod mong ipagkalubing kapayapan, king panawon mi, banking kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kang mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambeneng maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangapos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayo payan, ating ligaya, manggaman king alananga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoling kapayapan, lakwan ko kaya kayo. Ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Emo sa babalikdan, din kaya kaming kasalanan, nalawan mo yung kasalpantayanan, ning kaya kang iglesia, at pamayapan mo. Ang pambilog na nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning ginuman tabe sa kapilan man kaya kayo. At kaya ka ang timurin. At ngayon po ipagkalubta mo, ing kapayapan, king metong at metong kapayapan po. Kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalako king kasalanan ning yatu, ibigay mo kaya kaming kapayapan. Niyo ing kordero ning Dios, niyo ing milalako king kasalanan ning yato, mapalad na ring mayawos king apunan ning kordero. Ginoy ako matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Antiya kaniti, ing bayong kasunduan, agawan ko karing memalen ng Israel. Ibili kayong kautusan ko king mabilog dang pangataw, at isulat kay iti kareng karelang puso. Ako'y maging karelang Diyos, at ila naman ding maging memalen ko.
Manalangin tamo. O ipaming malugod, linisan mo kaya sana ka rin kekeng kasalanan at itimawa ka rin kekeng kamalian, kapamilatan da ring sakramento a kaya kaming tatanggapan, uling din kasalanan mi, pagdalara keng kalungkutan, dapot, ing kaya kang pangakong kaligtasan, pagdalara keng tulang alang kapupusan, itinganadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo, At kekan timurin. at bendisyonan na kayo ning malugod at mayupayan Diyos. Kilagyo ning iba, ning anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mayarine umena ko king kapayapan. Salamat, King Diyos. Magrasyangal daw po kaya kayungan.